Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen akken ad d-nqeddem isallen ineggura n wass-akini, ayen d-yerran lwelha-nneɣ, ayen d-yerran lwelha n tɣamsa, ayen d-yerran lwelha les réseaux sociaux, ad d-nawi takit d acu n leqdicat i d-yellan ass-a, d acu i yesɛan akka azal ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-neqqim ayen nezmer ad d-neqqim, yezmer nnefṣ n ssaɛa, yezmer lḥal ssaɛa, u diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef kra n temsal, d acu, il y a des règles. Nekni mačči am widak-nni kan, hder kan u xlaṣ, tiniḍ-d kan u xlaṣ, ilaq d awal iweznen ara d-nawi, d awal iṣeḥḥan diɣenni. Qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut yiwet yiwet. Tanemmirt-nwen. Tamezwarut, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen i wid akka déjà i d-yebdan kecmen-d yid-neɣ di le Top Chat, anda JSK Amaziɣ, Nabil Meftaḥ, Qasi Qasi, lɛeslama-nwen, wigi d imezwura. Lɛeslama n wiyiḍ ara d-yernun mbeɛd. D acu i d-yerran lwelha ass-akini? Mazal yettkemmil l'effet n Ben Saḥa. Ben Saḥa i d-ikecmen ar la JSK, ass-agi yebda lxedma. Yebda l'entraînement, yersa llebsa-ines, akka d-tettwalim dakini. Donc iḍelli fkan-as amayu-ines, Ziani akk d Yarican, akka d-tettwalim. Ass-akini yekcem ɣer wennar, akka d-tettwalim dakini yekcem ɣer wennar s la tenue n la JSK, Bilal Ben Saḥa. Ad yebdu leqdic, ad yebdu lxedma, ad yebdu aheggi i wayen d-itteddun ar zdat, ladɣa tilɣuɣa, akken teẓram netta ur d-ittekki ara di la Coupe d'Afrique, malheureusement, meɛna ad yekki tilɣuɣa, balak ma tɛedda la JSK ɣer les poules ar zdat, balak ad ten-qualifyin wid i d-wwin mbeɛd le 15 août, akken teẓram, i fkan ismawen n wid ara d-yekkin i la Coupe de la CAF. Donc, Ben Saḥa, dayen yekcem, yebda les entraînements, tura d acu i yettrajun, d acu, poser de la question d'ailleurs, nenna-d d acu tura ara d-ternu la JSK, xas yeɛni ar tura trekruti-d akkit wikini, ad ten-id-nefk ismawen-nsen, dakini les recrutements i d-tewwi la JSK ar tura, Ɛezdin Duxa, Zakaria Mansouri, Muḥemmed Riḍa Bumecra, Fatah Talah, Yakuba Doumbia, Usama Geṭṭal akked Bilal Ben Saḥa, sebɛa yimyuraren i d-tewwi la JSK ɣer tama-s, akkagi, ça va, c'est des éléments expérimentés, balak ad kelfen i terbaɛt la JSK, meɛna akka, ulac akken qqaren, ur tezmireḍ ad txedmeḍ tabeɣrirt ma ur terẓiḍ ara timellayin. On fait pas d'omelette sans casser les œufs. Donc, ur tezmireḍ ad txedmeḍ tabeɣrirt tmellayin mebla ma terẓiḍ timellayin. Donc, Yarican d yimdukal-is ẓran d acu i xeddmen, ẓran acḥal ara tkellef, u ẓran diɣen d acu n lfayda deffir wayakini, deffir ccɣel-akini i xeddmen. Donc, tura d acu i d-mazal, yebda di la presse, kra les journaux heddren, yeffeɣ-d déjà yisem n Friwi, Sami Friwi, n Lmuludya n Lezzayer, est-ce que d lɛali-t i la JSK, d yiwen umyurar d amenṭag, c'est un attaquant yeḥrec mliḥ, iqeddec mliḥ, xas yeɛni tineggura yakini ayen d-iḍran akked di Lmuludya, ça a déstabilisé tout le monde. Meɛna Friwi d yiwen umyurar lɛali. Est-ce que ad yebɣu ad iruḥ ar la JSK? Est-ce que ad as-fken ssuma ilaqen bac ad t-id-intéressin, ad t-id-awin? Est-ce que rran lmendad-nsen i yimḍebbren n la JSK? D yiwen l'attaquant lɛali, yeɛni nekk ad t-id-iniɣ akken twala yetturar, yelha, yelha Friwi, amer ad t-id-awin ɣer la JSK. Tura, bien sûr, Ziani, Yarican akked wiyaḍ nniḍen, d nutni i yeẓran amek ara xedmen. D acu kan, nekk personnellement, nniɣ-t-id akka, kunwi, ula d kunwi, melmi d-tessawlem, tzemrem ad d-tawim ɣef wayakini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, balak ass-akini, d la convocation les internationaux, les internationaux n la JSK, akken teẓram, llan rebɛa yid-sen, Rida Ben Sayeḥ, wi k-id-tettwalim akka dakini, Rida Ben Sayeḥ, Ɛaziz Ben Ɛebdi, rnu-yas Uqasi, Yuba Uqasi akked Buɛaliya Kusayla. Donc, d wikini ttwakonvokin-d bac ad d-ikin di yiwen le stage ara yexdem usleɣmay aɣelnaw umi qqaren Bugerra, Muḥemmed Bugerra, d netta i d asleɣmay n la sélection nationale A. Donc, convoquin-ten-id bac ad ikin yiwen le stage di 4 arma d 10 ṭuber akini, du 4 au 9 octobre, wa ad leɛben yiwet temlilit ass n 9 ṭuber akini akked Lbina, d akini deg unnar n 5 juillet, normalement. D yiwet temlilit ad préparin la Coupe arabe ara d-yilin di Doha, di Lqaṭar, normalement. Donc, ayakini, imahat, mačči ḥaca la JSK, les internationaux ttawin sya u sya, yesɛi Rebbi azal n xemsa yemyuraren. JSK rebɛa, xas yeɛni Buɛaliya qqaren yeblisi waqila, donc ur d-yettik ara i le stage akini. CRB tama-s xemsa yemyuraren ara d-yikin di le stage akini, i lweqt ideg tirebbuyaɛ akini, am CRB, am JSK, am Sṭif, am la JS Saoura, sɛant aɣbel les compétitions africaines. Est-ce que le stage akini n Mohamed Bouguerra di lweqt-is, est-ce que yelha i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer? Est-ce que yezmer lḥal ad tent-iḍur? Est-ce que zemren, yezmer, xas, puisque c'est un match amical, ɛla kulli ḥal, ad sen-iserreḥ i les internationaux yakini, wid yettikin i les compétitions africaines, bac ad ruḥen ad ḥeḍren, xaṭer le 10 ara d-uɣalen les internationaux n la JSK, ad d-inin kan ɣef la JSK. Umbeɛd ad rzun ɣer Lmerruk. Lmerruk ad uraren ass n 15 neɣ ass 16 neɣ 17, ça dépend. Umbeɛd, le match retour ad d-ilin ass n 22 neɣ 23 neɣ 24 Tubeṛ. Donc, lweqt yeḥreṣ mliḥ, wakini, donc, d aɣbel i d yiwen uɣbel gar iɣeblan ara d-yilin ussan-akini. Voilà, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef yiḍelli, zgelli wwiɣ-d xedmeɣ-d un live, nniɣ-t-id wawal, llan wid izzmen, zzmen-iyi, nnan-iyi-d acuɣef i tettuḍ ur d-tenniḍ ara yiwen wawal yesɛa azal meqqren ɣef Kufi Arezqi, yiwen umyurar ifazen la JSK deg iseggasen 65 armi d 75, c'est un attaquant, numéro 9 n la JSK. D netta, waki i ttuɣ ur t-id-wwiɣ ara, d netta i d-yewwin iswi isi tuli la JSK ɣer la division 1, donc, neɣ d tin imi yeqqar tura la Ligue 1. Donc, voilà, d netta, grâce à lui, le but i d-yewwi, isi terbeḥ la JSK Boufarik, umbeɛd tuli-d la JSK. Donc, nettsellim tamezwarut fell-as, ɣef Mass Rezqi Kufi, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, nettmenni-as teɣzi n leɛmer. Iḍelli rzan tlata imḍebbren n la JSK, i d-tettwalim akka dakini, Nadir Buzennad, Malik Azlaf akked Ǧaɛfer Ayt Mulud, rzan ɣur-s, ẓran-t-id, zuren-t-id, hedren yid-s, qeṣṣren yid-s, d lɛali ce genre d'action, ayakini d lɛali-t, bien sûr, i terbaɛt, i yimyuraren iqdimen n la JSK, ça les encourage, bien sûr, tettak-asen lkuraj i ddunit akini, d lɛali la reconnaissance, amer d lebɣi diɣenni, mačči kan l'occasion akini, ad ilin d'autres occasions, ad ten-id-ɛerḍen ɣer wennar umenzu n novembre, anda ad sen-rren tajmilt, niqal tekker-d une tradition, asmi d-yewweḍ Crif Mellal ar dakini, xeddmen-tt akkagi, tineggura-nni qwan les huis clos d winna teḥbes, malheureusement, akked diɣenni bḍan les supporters, llan wid i d-yeqqaren yir awal, ayen akk ça a dérangé teswiɛt-nni. Neḍmeɛ tikkelt akini kullec ad yuɣal akken iwata, ad ileḥḥu i les matchs ara d-yilin, anda ad ilint tegnatin akkagi, ad d-smektayen imyuraren iqdimen n la JSK. Voilà, d wakini bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D acu nniḍen, ad d-iniɣ kan belli la presse ass-akini wwin-d lketṛa ɣef le recrutement n Ben Saḥa, akka tettwalim, dakini, le buteur. Xas tteswira i xedmen, i d-xeyyren le buteur, wellah ma teɛǧeb-iyi, ur yi-teɛǧib ara tteswira n Ben Saḥa, torse nu, di le buteur. Le buteur, nekk ttwaliɣ-t c'est un journal sérieux, mais le choix n la photo-nni ur tlaq ara. Ur tlaq ara, d'ailleurs, ttwaliɣ tiswiɛin imi ara d-yawi un but, un joueur, ad iɛerri iman-is, ad iruḥ ar la caméra, ad isuqam akkit. Amer d lebɣi, leḥwayeǧ-nni ad steɛyiben cwiya, ma nexẓer les valeurs n la JSK n zik, ttakini steɛyuben, ad tferḥeḍ, d lɛali ad tferḥeḍ, mi diɣenni ad tɛerriḍ iman-ik, ad truḥeḍ ad tettazzaleḍ i lestad akkenni, d tidderwect, nekkni win iɛerran iman-is d tidderwect. Donc, la photo i s-id-xeyyren i Ben Saḥa bac ad t-id-qeddmen belli tewwi-t-id la JSK, nekkini ur yi-teɛǧib ara, xas yeɛni le buteur ur d-yetteffeɣ ara, nnan-d uya i Lezzayer ur d-yetteffeɣ ara la version imprimée, d acu yetteffeɣ-d PDF, tzemrem ad twalim i le site internet n le buteur, yetteffeɣ-d, tzemrem ad twalim akk les articles i d-xeddmen les journalistes-ines, d leqdic d ameqqran, ɛla kulli ḥal, llan wid balak i inekkren lḥaǧa-yakini, nekkini ttwaliɣ, tabaɛeɣ la presse-nneɣ, globalement, ufiɣ xeddmen ineɣmasen n tmurt n Lezzayer, akken zemren, bien sûr, en fonction n l'actualité. D acu nniḍen, donc, wwin-d akka, ki d-tettwalim, Ben Saḥa, uya di compétition, la même chose à la une, akka d-tettwalim, Ben Saḥa pour 3 ans à la JSK, je ferai tout pour apporter un plus. Yarichène yenna-d, j'ai tenu ma promesse, akka tettwalim dihna, Friwi ciblé. Friwi ciblé, Sami Friwi, d lɛali, amer ad t-id-tawi la JSK, d yiwen umyurar n lɛali i la JSK, d lɛali, akka am Doumbia. Doumbia, apparemment, l'international malien-akini, il est en superbe forme. Yernu zzher n la JSK, c'est que de la direction iɛeddan, Crif Mellal, i t-id-ipistin bac ad t-id-awin. Donc, fkan même isem-is i la liste n la CAF. Donc, yezmer, il est engagé, yezmer ad d-yekki di temlilit i d-itteddun akked tiyaḍ nniḍen n la CAF. D acu kan, d lɛali lemḥadra, les stages d winnat, ncallah kan ur yettblis ara. Donc, normalement, d ayen lɛali. Ass-akini, Yarican yewwi-d, akka d-tettwalim dakini ɣef teɣzi, yiwet la page complète, un entretien akked weɣmis Compétition, anda ihḍer-d ɣef aṭas tlufa, ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣur-sent. Yehḍer-d tamezwarut, yenna-d nekkini yeɛǧeb-iyi le recrutement. Yenna-d ma yella Sṭambuli yuḥwaǧ un attaquant, yenna-d ad qelbeɣ ad s-id-awiɣ un attaquant. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan amyurar-nni l'Éthiopien, Mujib Kassan Ḥemza, yenna-d yewweḍ-d kullec ad d-yeddu di yiwet tmesrifegt n EgyptAir, taggara ur t-ǧǧan ara ad d-yali, nnan-ak ur neẓri ara d acu n ssebba. Balak, akken t-id-nniɣ zgelli, yezmer lḥal ssebba lɛalaqat-nni n diri yellan gar Maṣer d l'Éthiopie, ɛla ǧal aman-nni n le Nil, le barrage i xedmen les Éthiopiens, akken teẓram iqelleq aṭas ifellaḥen tmurt n Maṣer, donc le gouvernement n Maṣer ttwaqelqen, c'est une grande tension gar-asen Soudan akked l'Éthiopie. Donc, yezmer lḥal, c'est lié à ça, teẓriḍ amek lɛalaqa n wagar-asen. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan Ukil, yebɣan ad yuɣal ɣer terbaɛt-is, RC 4, yenna-d nekk ur ẓriɣ ara tamsalt-akini, yenna-d nekk ur yi-d-yeṭlib ara bac ad yuɣal. Yernu Ukil yurar iḍelli contre Burǧ Mnayel. Tis snat, yenna-d ayen yeɛnan Sṭembuli, imi niqal yenna-yas wwḍeɣ-d kan qrib, niqal uɣaleɣ. Yenna, ɛla ḥsab Yarican, yenna-d belli d les adjoints-ines i s-yeḥkan akkit lweḍɛiyya terbaɛt, d ayen i t-iqelqen. Iwala lḥala ça ne va pas, yebɣa ad yuɣal, yenna-d taggara akken teẓram Sṭembuli, yenna-d i taggara, iwala les supporters, iwala amek i tḥemmsen akkit l'équipe-nsen, donc yenna-yas c'est bien ad qqimeɣ. Yenna-d ɣef temsalt-nni, le stage-nni i l'US HRA, yenna-d lekdeb akkit i d-skiddibent les pages-nni i d-ittawin ayakini, JSK Web akked isallen JSK, JSK Web-nni d widak-nni, neɣ amek i s-qqaren, ad d-fkeɣ isem-is exactement, hein, pour éviter ur nḍellem ara ḥedd les pages nniḍen, la page qqaren-as JS Kabylie Web. JS Kabylie Web tban-d am nekkini, tban-iyi-d am akken JSK seul contre tous i d-yuɣalen s wudem nniḍen, axaṭer c'est les mêmes méthodes, les mêmes mots de dénigrement i ssexdamen am nutni am isallen n la JSK, kkaten daymen bac ad cemmten wiyiḍ. C'est des manipulations, c'est un problème de manipulation qui est en question, c'est pas un problème d'information. Skiddiben bezzaf, ttmanipulin, ttaken des dimensions ur yellan ara i wayen d-yettilin, u c'est vérifié, hein, nvérifié aṭas leḥwayeǧ ketben fell-asen, nufa belli c'est des manipulations, c'est de l'intox, c'est, bah, tura, ɛla kulli ḥal, sɛan des objectifs, winna iban, mais ilaq ad teẓrem, ilaq ad teẓrem akkagi akken xeddmen, Donc, nekkini, je tiens à le dire, je suis un professionnel, ẓriɣ amek la manipulation i la presse amek i tettili, amek awal n lḥeqq ad yettqellib yes, ad yexdem lbaṭel, yedda-d uya ula di Leqran. Donc, voilà, je le dis, nniɣ-awen-t-id, u ad t-id-ɛiwdeɣ akkagi. Donc, amek i s-qqaren, Oukil, yenna-yas Yarican, nehder-d ɣef le stage-nni, yenna-yas nekkni nxeyyer amkan nniḍen anda xellṣen à l'avance, ixellṣen l'avance. Ɣef wayen d-yewwi Crif Mellal di yiwet la page Facebook, yenna-d ur s-fkiɣ ara l'importance, yenna-yas nekk ur s-ttakeɣ ara l'importance i wayen d-yeqqar. Ɣef tmessalt n Lmerruk, rrḥil ar Lmerruk, neɣ tirza ar Lmerruk, bac ad uraren timlilit la CAF, yenna-d belli ḍelben timesrifegt spéciale ara ten-yawin ar dihina. Donc, ḍelben-tt i le ministère de la Jeunesse et des Sports, est-ce que sen-tt-id-fken neɣ xaṭi? Yenna-yak nettraǧu. Ma d llebsa, les joueurs, les équipements, d wayen yettabaɛen, yenna-yas normalement Adidas, mais mazal encore, c'est pas officiel. Voilà. D wakini i d l'essentiel, donc, la revue de presse ass-akini, d aya i d-ḥawceɣ ɣef wayakini. Nwala ttṣawer i d-texdem la communication la JSK, xas mazal ur d-tban ara anwi ixeddmen la communication, est-ce que diɣenni ad d-xedmen akk s ttawilat yellan, comme radio JSK, est-ce que ad d-rren ttawilat-nni, xas yeɛni yeshel ad d-créen une nouvelle radio, d acu ilaq ad sɛun un bon animateur ara yizmiren, wama sur le plan technique yeshel maḍi. Donc, anda déjà la page yesɛan akkagi tura tleḥḥu mliḥ, déjà tɛedda ass-akini, tessaweḍ la page akini provisoire n la JSK, déjà ass-akini, atan 3 Tubeṛ, akka tettwali, akka tura, tessaweḍ wid tt-iḥemmlen 41 333, akka i teswiɛt akini, u tessaweḍ le nombre d'abonnés 44 902. Twalam, i ssmana, presque ssmana, ssmana ar 10 yyam, tessaweḍ 44 922 i tt-ittabaɛen, la page akini, donc, déjà akkagi, ils peuvent créer des directs, zemren ad xedmen, wid ixeddmen la cellule de communication, zemren ad xedmen leḥwayeǧ akini, yeshel maḍi, n'importe quelle personne, zemren ad asen-mlen amek ara d-xedmen ayakini. Donc, d lɛali, pour informer, pour donner de l'information, d lɛali ad tcommuniquer la JSK, nettat akked les fans-ines. Ffɣent-d ttṣawer, nniɣ-awen, sur la com, ttṣawer lɛali, il y a un photographe à la JSK ixeddem ttṣawer d lɛali-tent, yettaṭṭaf-d ttṣawer, c'est un vrai photographe de presse, akka tettwalim dakini, yettbin-d amek i ttcercuren tidi di leqdic i xeddmen yimyuraren akini, tettwalim Ben Ɛebdi, Kerrum, anwa wayeḍ-ina ur t-ɛqileɣ ara, voilà, akked Doumbia ar deffir, c'est vraiment, tettbin-d deg wudmawen-nsen amek i ttneɛtaben, yeɛni, xeẓrut, Doumbia, il est en super forme, akken d-nnan kra les journaux, voilà, yetturar mliḥ, yesɛa la forme ussan akini, il est en super forme. Akka t-id-tettwalim dakini, ttṣawer, nna-yas, ad tent-id-npartaji, ad tent-id-twalim amek amek i tturaren, voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad wen-id-ḥawceɣ ass-akini, tameddit-akini. Ur bɣiɣ ad kecmeɣ akkit les détails nniḍen n kra tlufa, ad d-nini kan iḍelli la JSK terbeḥ lmatch-ines contre Bordj Mnayel, sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswi i d-yewwi Karrum akked Ben Zayed, di sin les défenseurs. Voilà, donc wi d-yekkan akkit, yekka-d Remḍan, Geṭṭal, Neccaṭ, Ben Belɛebbas, Ṭalaɛ, Uqasi, Ben Celluc, Merrazi, Harun, Ukil akked Xelfawi. Wagi d le premier groupe i d-yekkan. Le deuxième groupe, yekka-d Sidi Ṣaleḥ, Karrum, Ben Zayed, Dumbia, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Buɛaliya, Lihum, Nayt Salem akked Meddan d Ben Sayeḥ. Voilà wid i d-yekkan iḍelli di lmatch akini. Normalement, ad turar le 6 akini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di la presse, ad turar match amical la JSK ass n 6 tuber akini akked CSC, wass n 7 ad turar contre l'USM Lḥerrac. Normalement, d waki d le programme. En attendant, balak ad d-yili un match nniḍen. Donc, voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. D-iniɣ kan, tura tessaweḍ la JSK trekruti-d pas mal de joueurs, sebɛa les joueurs tewwi-ten-id. Mazal l'Éthiopien-nni, Mujikessan Ḥemza, est-ce que ad d-yaweḍ neɣ xaṭi? Nettraǧu melmi d-yaweḍ ad d-nehder fell-as. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-smektiɣ kan ula d tarbaɛt taɣelnawt tettheggi i la Coupe du Monde, ad turar ass n lǧemɛa akked Niger, dakini deg unnar Mustapha Tchaker ɣef 8 n yiḍ, match, donc, la troisième journée, le groupe A. Umbeɛd ad terzu ɣer Niamey, ɣer Niger, anda ara turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt akini, ass n 12 tuber ɣef 5 n tmeddit, voilà, ttheggin ula d l'équipe nationale n Belmadi, tettheggi, convoqué-d 25 yemyuraren, 23 kan ara yeddun, normalement, tout est bon, tout est prêt, bac ad ruḥen ɣer dihin. Ad fakeɣ balak s lexbar aneggaru, ad t-id-awiɣ ɣef l'Olympique Boqbu, ad sen-iniɣ mebruk, mebruk i l'Olympique Boqbu, i d-yuɣen akka le bus akini, neɣ le bus, le bus akini ajdid, ɛawnen-tt ɛla kulli ḥal terbaɛt n l'Olympique Boqbu, bac tuɣ-d le bus akini, anda ad tura les joueurs ad tneqqilen akken ilaq s ttawil akini. Ɛawden-d le bus, sɛan déjà yiwen waqila. Donc ɛawden-d le bus akini, aṭas n wid i ten-iɛawnen, d lɛali, ad sen-nini mebruk fell-awen i Uqbu, voilà. Tura, d acu ara d-iniɣ? Ad uɣaleɣ ɣer Top Chat, ad waliɣ wid yekkan akkit dakini, d acu i d-nnan. Ma yella wi d-ipuzin kra une question neɣ xaṭi, voilà. Winnat Massi Sam akini, ur tesɛiḍ d acu ara teqqimeḍ yid-neɣ, ah? Massi Sam, diri ad tessikiyeḍ yir awal. Donc, rbeḥ, tura ad supprimer kan le message-inek, mais ma ufiɣ tɛawdeḍ-d, ad k-bloquer complètement. Donc, il vaut mieux ne pas nessexdam awal lɛali, awal normal. Critiquer-wet ɣef yiman-nwen, Mais ad d-qqarem yir awal, les gros mots, nneɛlat, ayennat, widak-nni, yiwen, il risque ad t-bloquer complètement. Donc, voilà, les fausses accusations, les fausses accusations diɣenni ur tent-nqebbel ara. Voilà, Umaski-ina ur ẓriɣ ara d acu ara k-id-iniɣ, tḥemmleḍ kečč les pages, tettwaliḍ-tent, sont honnêtes et sincères, wala ar tɣelṭeḍ. Wala ara k-id-iniɣ les pages n dénoncer, ula d Denis Lavagne yedénonce-itent-id. Denis Lavagne yedénonce-itent-id. Yak netta d aṛumi, ttcekkiren-t acḥal n lesnin, cekkren-t, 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 ami ccufen aqendur-is, mačči d kra. Umbeɛd asmi iruḥ, ɣlin-d fell-as, ataya, ttafen-as-id akk leɛyub. Non, xaṭi. Donc, wikini, am uǧerǧur ayaziḍ, abeḥri d-yewwin ad yawi aǧerǧur-nsen ɣer tama. Donc, voilà, Massi Sam, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ncallah, Umaski, d acu i d Umaski? D acu i tebɣiḍ? Bon, lmuhim, tant que ur d-qqareḍ ara yir awal, gros mot, maɛlic. Ad nuɣal ad k-nefhem. Le 15, tu vas pleurer une deuxième fois. D acu d le 15 de... Voilà. Smaïl Moulay yenna-d, il faut passer le cap de la coriace formation du FAR, c'est vrai, ncallah, ncallah ad terbeḥ la JSK. Voilà. Tamoud, lɛeslama-k, Muḥ Tamoud, ncallah ad d-tuɣaleḍ ad k-nwali. Ad d-iniɣ kan, justement, voilà, walaɣ Yeḥya dagi content ɣef les recrutements. Yenna-d, je vais réellement supporter la JSK cette saison. Non, Zakoum, d ayen i d-tenniḍ akka, ur iṣeḥḥa ara. Au contraire, wwin-d imyurar n lɛali, nekkini je suis satisfait. D imyurar i fi nsel, qui sont dans de grands clubs, i d-wwin, mačči d akellax. Eh oui. Wwin-d wid yettwassnen déjà, qui ont de l'expérience, qui déjà ad d-awḍen, ssnen ad uraren, ils peuvent s'intégrer facilement, c'est des vedettes, il y a pas photo akken qqaren. Bon, Umaski akini, Umaski, akken maski. Voilà. Umaski, ruḥ anda ara tesxeṣreḍ lehdur, mačči yid-neɣ. Voilà. Le reste, c'est bon. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. C'est vrai, ass-agi d lḥedd, balak ad truḥem ad treyyḥem, azekka d lxedma. Lmuhim, d ayen kan zemreɣ ad t-id-iniɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ma yella tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Anwa? Ɛebdelqader, lɛeslama-k a Ɛebdelqader, amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k, oui. Oui, amek a Ɛebdelqader, amek i tettiliḍ? Labas. Alḥemdullah. Oui. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad nehḍer cwiya ɣef les joueurs, le recrutement-agi. Oui, oui, asawaḍ ɣur-k, amek i n-twalaḍ, ɛǧben-ak neɣ ur k-ɛǧiben ara? Kečč tenniḍ-tt-id d vedettes. Amek? Akka tenniḍ, kečč tenniḍ-tt-id d vedettes, ya. Mačči nniɣ-d c'est des vedettes, quand même, ils sont expérimentés, d leɛbad, d wid, d imyuraren issnen. C'est des joueurs liquidés, les équipes-nsen wwin-ten. Pas plus que ça. Imi ttwassnen, sɛan l'expérience. Wallah, walu. Wallah, ma ttwassnen, wallah, ma walu. I kečč ɣur-k? Nekk ɣur-i xaṭi. Nekk ɣur-i xaṭi. Asma, les joueurs yettawin JSK jamais ttwassnen. Ttawin tama wadda ttwassnen. Mačči akka yini. Lmuhim, nekk nniɣ-ak-id, kečč tenniḍ-d, nekk nniɣ-d. Les grands joueurs, les grands joueurs de la JSK, akin d win, win-ten deg Zamalek, win-ten deg Ahli, win-ten deg Taraji, win d win. Ufa d ṛṛay-ik, d acu ara k-id-iniɣ? Tura, Ɛwis, Dwati, Buxadum, walin d win, walin d win, win-ten deg Ahli. C'est des joueurs n tama wadda merra. Ṣayeb, win-ten deg Tyart, deuxième division. Ah oui. Eh, les joueurs. Acu wara Ben Saḥa, tqarren-t-id Ben Saḥa, tqarren-t-id Taraji. Ur ḥwaǧen ara. Ah, d tura kečč. Ur ḥwaǧen ara, tura ṭṭfen-tt. Iɣ netta ur t-xellṣen ara mliḥ bac wwin-t-id. La, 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 xellṣen ara mliḥ. Non, non, non. Anda teẓriḍ, tḥedreḍ, amek teẓriḍ, tḥedreḍ? Yella wi tḥedreḍ? Tessikiḍ i l'affaire. Tessikiḍ. Amek ḥedreɣ? Ma fkan-asen-tt-id ilindi Lmuludya pour une année. Imi ẓriɣ, ih, mais l'essentiel. Ih, wac da yexdem Lmuludya? Lmuhim, iruḥ-d yexdem, balak ur yexdim. Balak ur yexdim ara i Lmuludya, balak ad yexdem i la JSK. Ayen? Ayen, wi anda teẓriḍ? Asma, tura netta wwin-t-id, yezmer lḥal tura ad yeqqim i la JSK aseggas. Ur t-id-wwin ara à titre de prêt, wwin-t-id i 3 snin. Aha, berka-yaɣ, aha, ur ttuqam ara, aha, mačči n'importe quoi ara d-teḥkuḍ, aha. Tanemmirt-ik a Ɛebdelqader, awa, xaṭer ur nettemsefham ara nekk. Argaz-agi yettruḥu-d bac ad ɣ-id-innaɛel, lemmer ad s-ǧǧeɣ awal, ad d-yini yir awal, ad s-id-teslem, ur bɣiɣ ara. Wakini yebɣa amennuɣ dakini yid-i. Officiellement, la JSK tanonsi-d belli trekruti pour 3 ans, netta ad iyi-d-yeqqar wwin-t-id, reḍlen-t-id i useggas. D acu tura, kečč ara mennaɣ neɣ d l'officiel i d-yeffɣen ar la JSK? Subḥanak Allah. Officiellement, Ben Saḥa pour 3 ans à la JSK. Tura la JSK tewwi-t-id. Yezmer lḥal ad tili la valeur-ines mliḥ. Yezmer lḥal ad iruḥ ar l'Europe. Ma tessulit bien, iruḥ ar l'Europe, ad d-terbeḥ deffir-s, tesɛa un contrat n 3 ans yid-s, donc bac ad s-tserreḥ ad iruḥ ar l'Europe, ad d-terbeḥ di lǧerra-ines, akka i ileḥḥu le commerce n football tura. C'est comme ça. C'est risqué, c'est vrai, yezmer ad d-yaweḍ ur ixeddem walu, mais yezmer ad yexdem, ad d-yufrar, netta, c'est l'occasion, la JSK i s-tefka bac ad d-yessken akk tout ce qu'il a. Le club yettwassen, la JSK tettwassen. En plus, donc, tefka-yas lqima bac ad yurar di la JSK. Ma yella dihin l'Espérance de Tunis ur sxedmen ara akken ilaq, d akken il peut exploser. Donc, voilà, amek i tleḥḥu tlufa. C'est une bonne opération, nekk ɣur-i, i texdem la JSK. Bɣiɣ même amyurar akkenni, Friwi, Sami Friwi, Lmuludya n Lezzayer, wala amer lebɣi, ad t-id-tawi la JSK. Ad t-id-tawi, vraiment, il peut faire, ad d-yawi ayen lɛali i la JSK. Voilà, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. Ad d-nawi kan l'essentiel, l'information. Tura, amer lebɣi, yiwen ma iruḥ-d ad d-yekki di le débat, nekk yid-i, il faut ad d-tiniḍ ce qui est concret, mačči tesliḍ dihin, nnan-d akka, nnan-d akka, ad t-id-tawiḍ, ad t-id-tḍeggreḍ dakini, xaṭi. Wakini mačči akka i yettɛedday ɣur-neɣ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ad rnuɣ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ, nniɣ-as. Ad neḥbes kan dakini. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.